Marcos Kapitulo 11. At inyang milapit no Jerusalem, at miras no karin Betfage at Betanya, lele ning bundok Olivos. Tibura no ding adwa karing keyang alagad. At sinabi ng karela, umeko king nayon at ulidyo, at panlubyo ka rin, akit siya ing meto nga polyino ang makatali. Aninumang tao, ene pasekayan. Kalagan niye, at dalan niye. At nung ating sumabi kay kayo, bakit daraptan nyo iti? Sabihan nyo, kailangan ning Gino, at kanita mo rin padalane keti. At ila meko nala, at ikit de ing polyino ang makataliya, lele ning pasbul, king waldalan, at kakalagande. At di nga liwang at yukarin, sinabi ra karela, nano ing daraptan niyo? Kakalagan niya yung polyino? At ila sinabi ra karela, ingagpang king inutos ng Jesus, at pepaburen danong meko. At delarepin kang Jesus ing polyino, at timpak dababo na ing imalanda, at sinakeya-keya. At dakalading milalantam king dalan king imalanda, at dingaliwa kinutod lang sangang dutong, akinutod da karinggutad. At ding mumuna at ding tutuki king gugulutan na, kukulisak da, Hosana! Nuwan niya ing daratang king lagyo ning Ginoo. Nuwan niya sa ing daratang akayarian, ing kayarian ning ipatang David. Hosana king katasan! At linubya ka rin Jerusalem, king pisamban. At kay batnong kilala ding kay ganaganang ka rin pakapatulog. Antining mabibengi na, Minea Betanya, abeno ding 12. At kabukasan na nito, panlakora ka rin Betanya, merano piya. At king marayu, abatyawa ne ing metong ahigera, amakibulong. Lepitan ne, sakaling manakit siyang nanuman kaya. At inyang milapit siya kaya, nanuman alayang ikit nung emu bulong, uling era pa panahon ding higos. At minyabiyay Jesus, nga naking higera. Manibat ngeni, ninuman ala ng mangan kapilan man karing bunga mo. At dindamda iti ding kayang alagad. At miraslapin Jerusalem, at panlub ng Jesus king pisamban, pigmula nung tinabi ding misasali at manyali king pisamban. At giluwano ding dulang da, ding mamanlibe sa lapi, at ding luklukan da, ding magtindang patipati. At enapepaintulutan king ininuman, magdalayang nanumang lulanan king pisamban. At tiro nala, nga nakarela, wari makasulat, ing bale ko bipalagwan niyang bale ning panalangin, kariyanggang bansa, dapot kayo, gewayeng lukib ding mapanako. At dindamda iti ding punding saserdotes at eskribas, at manintun lang paralan aapatere, uling tatakot lakeya, pablasang imbalayan, mi papamulalaya, king tuturuna. At balanggat panapon, luluwalya king syudad, at itang abak, inyang lalabas la, ikit de ing higera, malangiya, manibat king yamo. At inyang aga na ka ng Pedro, sinabi na kaya, lawan mo, Rabi, ing higerang simpa mo, melangiya. At Jesus may kibatya, sinabi na karela, salpantaya ko king Diyos. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, ing sumabi king bundok ay ni, mabagot ka, at dulong ka king dayat malat. Ate mikakanu ing puso na, nung paniwalan na, king mapalyari ing sasabiana, arapat na. Inyapin sasabihan ko kay kayo,
Iyanggang bagay ay ipanalangin yu. yu at adwan, paniwalan yu king tanggapan yu, at mapalyari. At kapilan mang manalangin kayo, patawad yu, nung atin kong nanumang laban kaninuman. Bangi ipayong atsubanwa, patawara na kayo king kasalanan yu. Dapat nung ikayo, eko patawad. Ipayo mang atsubanwa, ako patawaran king kasalanan yu. At may balik lang pa si Bayo Jerusalem, at inyang lalakad siya kilugpisamban, ding punda ding saserdotes, at ding eskribas, at ding makatwa, lepitan de. At sinabi Rakeya, king nanong kayo pa yan daraptan mo ding bagay adeti, o ninong minye kaniting kayo pa yan, bangdaptan mo ding bagay adeti. At Jesus sinabi na karela, ako kutanda ko kigmetong abage, at pakibatan niyo ko. Kanita sabihan ko ke kayo, nung kaysanong kayo pa yan daraptan ko deting bagay. Ing binyag ng Juan, ibat king banwa o ibat ka ring tao, pakibatan niyo ko. At ila mi balaklaking kasarilinan da, sasabihan da, nung sabihan tamo, ibat king banwa, sabihan na, bakit piniwalan? Dapat nung sabihan tamo, ibat ka ring tao, may takutan laking balayan. Uling ilangan, kikilalanan de iwan, akatutuan amanula. At may kibat lakang Jesus, nga Rakeya. Mi balo. Jesus pin sinabi na karela, ako man, ko sabihan nung kaysanong kayo pa yan, daraptan ko ding bagay, adeti.